Unnuk manna tikilluakutsooritsi arfininngorneq novembarip 18-iat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluat qaangilarpaa maannakkut. Piffissaq tulliuttoq illit annerusumik peqataaffigisinnaasat, piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik aningaasaaterneq amerlisaaffigisinnaasat, unnuk manna tusarfigisussanngorpat. Siornatigut immaqa tamakkuupput periarfissat takkuttartut, inuppassuarnut isertuunneqartartut, uagullu maannakkut periarfissarisartassaavoq, nammineerluta pigisatta hunnorujoriaataanik piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ukiut marluk iluanni utertitsisinnaanissamut periarfissarput unnuk manna tusarfigisussaavat. Taamaattumik apeqqutissaqassaguit chatimut allattuisinnaavatit piffissap ingerlanerani. Aammalu immiussineq naammasseriarpat piffissami tulliuttumi apeqqutissat assigiinngitsorpassuit takkussuukkaluarpata sapinngisamik tamaasa akiortorniarumaarpagut. Takorluugassatimmi tassaapput: Hunnorujoriaammik amerlisaanissamut ullumikkorpiaq 1000 kroner aningaasaliissutigigukku takorluuinnartussaavat ukiut marlussuit iluanni 100.000-inngorluni utersinnaanerannut periarfissaq. Maannakkut uani peqataaffigalugu, peqataaffigigukku taanna pissarsiarisinnaasarneq taama annertutigisumik utertitsisinnaavutit. 10.000 kronilu aallaavigisimagukku 1 million kroninngorsinnaanissaanut periarfissaq aamma illit peqataaffigisinnaasat piffissami tulliuttumi minutsit 30 missarpiaani eqqartueqatigiittussaammat. Assigiinngitsualallu iserfigisussaagatsigit ilaatigut apeqqutit immaqa paasiuminaassinnaasut naggataani eqqartukutoorumaarpagut paasinarsarlugit. Taamaattumik igilluartitariarta Facebookimi, Instagramimi allaniluunniit Twitterikkunni scrollerneq unitsillaataa maannakkut malinnaaqqissaarnissarsi pingaaruteqarluinnarpoq. Suliffeqarfiup Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguinermini piffissaq tulliuttoq eqqorluaqqissaarlugu aallartikkiartornera iserfigisussaavarput. Ultima pilersinnikuusaa delegated liquidity pooli kryptomarkedip iluani siullerpaalluni iliuusivoq siullertut iliuuserineqartoq siullerpaatut. Taamaattumik delegated liquidity poolip iserfiginissaanut taanna sioqqutilaarlugu kryptop oqaluttuassartaa kingumut iserfigeqqaalaartussaassavarput. Kryptop oqaluttuassartaa 2008-kkunninngaanniit piareersartut aallartinnerminngaanniit, 8-minngaanniit ukiut sisamat qaangiunneranni halvingi aallartimmat. Halvingi isumaqaannarpoq ullormut Bitcoinit anillatsinneqartartut, niuerutigineqarsinnaasut anillattut, pisiarineqarsinnaasut anillattut, affaannanngorfiat taassuma kinguninngua suut tamarmik nalittupiloornera takkunnikuuvoq. Taakkulu ukiut sisamakkaarlugit pisarnerat oqaluttuarisaanermi tulliuttoq 24 pisussanngortoq, piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik piffissamik eqquilluaqqissaarluta Ultima aqqutigalugu taanna sioqqullugu aningaasaatitsineq amerlisaanissaq siulleq ingerlassinnaavarput. Malugalugu siulleq. Tullialu halvingip, kryptomarkedip, Bitcoin halvingiata takkunnerata kinguninngua aamma amerlisaanissatsinnut periarfissaq tulleq takkukkumaarpoq. Taakkulu qaammatialunnguaannarnik akunneqartussaapput. Taamaattumik maannakkut aallartiaarnissaq pingaaruteqaqqissaartuuvoq. Oqaluttuarisaanermi kingumut qiviaqqilaarutsigu, 16-imi halvingi kingorna annertoorujussuarmik qaffapiloornerit takkunnikuupput. Inupparujussuit aningaasarpassuarnik pissarsinikuupput, piffissaq eqqorlugu pigisat tuniniaramikkit annertoorujussuarmik isertitaqarnikuupput. 20-mi aamma taamatoqqinnaaq pisoqarpoq. Uangalu taassuma kinguninngua 20 kingorna, halvingip siulliup, ima kingulliup takkussimanerata kingorna assigiinngitsunut kryptonut iseriartuaarneq aallartinnikuuvoq. Taamaattumik halvingi siullerpaaq peqataaffigisassara krypto bull marketip 2024 ingerlanerani pisussaavoq. Taannalu sioqqullugu uagut nammineerluta Ultima iluani periarfissarisarput uagut nammineerluta bull marketerput takkuttussaavoq. Taamaattumik periarfissat marloqiusaanerata torraaqutaa. Taamaattumik unnuk manna qulequtarisarput tassaavoq hunnorujoriaataanik aningaasaatitat amerlaninngorlugit utertissinnaanerannut periarfissaq maannakkut tusarfigisussaagakku. Ultima nammineerluni halvingia takkuttussaavoq, krypto bull market kinguninngua takkuttussaavoq, pigisat nalittupiloornerat piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pissarsiaqarfigisinnaasat unnuk manna pissarsiarneq ilaasussaavoq. Piffissaq tulliuttoq uagut nammineerluta halvingit takkunnissaata tungaanut iliuuserisinnaasarput tassaavoq delegated liquidity pool-imik uagut peqataanissatsinnut periarfissaqarput maannakkut. Aallartiaarutta pissarsiassat annertunerussapput. Takorluugassarput tassaaginnarpoq naluttarfik pigineqartuuppat. Taannalu naluttarfik aningaasanik Ultimanik taamaallaat immerneqarsinnaappat, piffissami tulliuttumi immerusaarneqarnermini inuit pissarsiassaat tassanngaanniit anillakkiartortalertussaapput. Taannalu delegated liquidity poolimik taaguuteqartinneqarpoq. Paasiuminarsarniarlugu naluttarfik immaqa tulluarnerpaatut taasinnaassavarput. Uuma naluttarfiup imaassinnaasai Ultima tokenit 100.000-inik amerlanerusinnaanngillat. Ullormullu maannakkut Ultima tokenit anillatsinneqartartut 50 sinnilaannguaannarpai. Ullut tamaasa 50-it marketsimut anillatsinneqartarput. Splitsinillu pigisaqartunut, inunnut votitut ittunut, split licensimik peqartunut, kontraktimillu pisinikuusunut, piffissamilu kingullermi uunga naluttarfimmi ikisinitsinni, ullut tamaasa split tokeninik pigisaqarnitsinni pissarsiarisartakkagut Ultimat anillattuninngaanniit agguaannarsiassagut ullut tamarluinnaasa pissarsiarisarpagut. Immiussinerup tullia imaluunniit immiussinerup ingerlanerani takujumaarparput ullup ataatsip ingerlanerani split tokeninik pigisanninngaanniit pissarsiakka split licensimik pigisaqarninni kontraktimut unnuk manna piseqqittussaavugut, taamaattumik tokenit pigisakka amerleqqittussaallugit. Ullut tamaasa pissarsiaqartarnikkut ingerlarusaaginnavittussaapput. Uani kisimiinngilaat taakkuninnga 50-ininngaanniit pissarsipput. Maannakkummi inuppassuuvugut. Taakkulu tamarmik split tokeninik pigisaqarnerminni piffissami tulliuttumi Ultimat 50-it sinnilaannguarlugit anillattartut agguarnersiffigisartussaavaat. Taannalu ukiup tulliani februarimi halvingia takkuttussaavoq. Ultima halvingia ukiut tamarluinnaasa pisussaavoq. Aatsaannguaq oqaluttuarisaanermut kingumut qiviakkatsinni ukiut sisamakkuutaarlugit halving takkuttarnera. Taassumalu kingunerisartagai halvingiminngaanniit taassuma kingorna ullualunnguit qaangiuppata, qaammatialunnguit qaangiukkaangata pigisat tamarmik nalitoorujussuanngorlutik tuniniaqqinneqarsinnaapput. Ultimallu maannakkut taanna torrallalluinnarlugu inissippaa. Ukiut tamarluinnaasa halvingerput takkuttartussaavoq. Atuisuusut amerliartuinnavikkutta Ultima piumaneqarnera annertusiartortussaavoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Ultima tokenit naluttarfiup uunga ikileqartartut delegated liquidity poolimi amerliartuinnavittussaapput. Tigussaasut ikiligaluttuinnartussaapput, sukkasoorujussuarmillu ikiliartorneq maannakkut ingerlavoq. Taamaattumik ullut tamarluinnaasa 50 missaannaat anillattartillugit, ullormullu 50 sinnerlugit ikineqartartillugit, Ultima tigussaasut ikiligaluttuinnartuupput. Taassumalu kingunerusussaavaa Ultimap nalingata piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik qaffattussaanera. Taannaavorlu illit nammineerlutit maannakkut peqataaffigisinnaasat Ultimanik ikisinikkut ullut tamaasa pissarsiaqartarnikkut halvingitta tungaanut katersipallannissat. Halvingerput takkussimalerpat Ultimap nalinga tassanngaanniit nalinga allanngorujussuartussaavoq. Taamaattumik pigisatit annertoorujussuarmik amerlisarsinnaavatit. Taannalu periuseq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqarumaartussaq Ultimanik pisiortorsinnaanissatsinnut periarfissarput nalikinnerpaaffianut tunigutsigit, nalitunerpaaffianut tuniniarlugit piffissami tulliuttumi pissarsiassagut annertuukasiusinnaapput. Takorluugassarput tassaaginnarpoq akikinnerpaaffiani pisinersinnarluni nalitunerpaaffiani tunigutsigit tassaniimmat iluanaarutissagut. Piffissaq tulliuttoq suut tamarmik allanngorarfiat takkuttuaannartussaavoq, nalikilliffiit nalituffiit. Tassani pingaaruteqaannarpoq illit nammineerlutit qanoq piareersimatiginersutit, qanorlu ilitserluarneqarsimatiginersutit kryptop silarsuani peqataaffiginissanut. Peqataaffigilerukku Ultimalu aqqutigalugu peqatigilerutsigu ullormiit ullormut saaffigineqallattaasarnit aallartittussaapput. Ultima pigisatit piffissami tulliuttumi halvingip tungaanut sapinngisamik amerlisartussaavatit. Amerlisaanissamullu sakkussaq aatsaannguaq pissarsiffigereerpat delegated liquidity pool peqataaffigissagukku. Ullumi tamaasa Ultimanik tassanngaanniit pissarsisartussaavutit halvingitta tungaanut februar aallaqqaataat missaani halvingerput takkuttussaavoq. Taamaattumik Ultimat taakkua ullormiit ullormut takkuttartut amerlisaanermut piffissami tulliuttumi atugassarnut naammatsikkaangata split license piseqqikkuit naammatsippata, kontraktitaat pisiarigukku tokeninik peqalernerit amerlisapallattussaavat. Taamaaliorullu periarfissatit crypto bull market takkunnissaata tungaanut annertoorujussuarmik periarfissarissaalertussaagavit. Periarfissarnut ilaasussaavoq assigiinngitsunik pigisaqalernikkut annertoorujussuarmik qaffassaapiloornissamut sakkussarnik peqalertussaavutit. Itinerusumik aningaasartuuteqanngikkaluarlutit ullormut pissarsiarisartakkatit aallaavigalugit akileeqqeqattaarnikkut qaffaaseqattaarnikkut kontraktinik piseqqeqattaarnik ingerlanneqarsinnaavoq. Community pooli peqataaffigissagaanni minnerpaamik 110 euro licensimut aningaasartuutissaavoq. Splitti ataaseq taamaalillutit piginneqataasoq ataaseq pigilersinnaavat. Taannalu 110 euromik akeqarpoq. Splittimut ataatsiput 220 euro aningaasartuutigissavaat. Periarfissat assigiinngitsuupput. Ilanngukkuillu iserfissaq aalajangersimasoq iserfigigukku ilitsersuunneqarumaarputit, aamma siunnersorneqarumaarputit ilinnut tulluarnerpaaq sunaassanersoq. Sapinngisamimmi qaffasinnerpaamik licensimik pisiarisinnaasatsinnik maannakkut peqarutta pitsaanerpaavoq. Pissutigalugu splittit pigisagut amerlanerpaaniassammata halvingitta tungaanut. Halvingillu kingorna takussuit pigisavit naligat allanngorujussuarumaarput. Assigiinngitsualerpassuupput pisiarineqarsinnaasut, licensi sorleq apeqqutaanersoq limiti pissarsiassat aalajangerneqartartussaavoq. Maannakkullu piffissami tulliuttumi immikkiliuseqarnermi iserfigilaartussaassavarput. Splittit imaluunniit unit splittit qorsorpaluttunik taasartakkagut periarfissaq siulliuinnarpoq. Tassungalu ikisinikkut Smart Blockchainitsinni isumaqatigiissut assigiinngitsut aallartippata ullut tamaasa split tokeninik pigisaqarnerit aallaavigalugu pissarsiarnerit Ultimanik takkuttussaavoq. Splittit pigisatit amerlasuut apeqqutaassapput. Ataaseq pigigukku ullormut pissarsiassat annikinnerulaassaaq. Marluk pigigukkit marloriaammik pissarsissaatit, pingasut pigigukkit pingasoriaataa ilaalu ilanngullugit. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu sukkanerpaamik ullut tamaasa Ultimanik pissarsisarusukkuit sapinngisamik licensi anginerusoq toqqartussaassavat. 100 tiiminngaanniit aallartittoqarsinnaavoq qaffatsikkiartuaarlugu piffissap ingerlanerani. Innersuunnarpoq 11:00-minngaanniit aallartinnissaq. Taassumami qulinik pigisaqarsinnaanerit aallartittussaavaa. Taamaattumik quleriaammik Ultimanik pissarsisarneq piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit ullut tamaasa aqqutissiuutiinnartussaavat. Periarfissaavoq suli qaffasinnerusunik pisisinnaaneq. 5.500-llit 50 splitsinik pigisaqarluni. Imaluunniit 11.000-ilik 100 splitsinik pigisaqarsinnaanissamut periarfissamik ammaasoq. Taakkulu tamaasa ataatsikkut splittit aallartitinneqartariaqanngillat, naafferarlugit ilaartullattarneqarsinnaammata. 11:00 pisiarigukku, immaqa tallimat siullermeerlutit pisiarigukkit, sapaatip akunnera ataaseq qaangiutiinnartoq splitsi ataaseq pisiareqqissinnaavat. Taamaattumik tallimaannarnik peqarunnaarlutit arfinilinnik peqalerlutit. Periarfissap aappaa VIP-mik taaguuteqartinneqarpoq peqataaffigisinnaavat. Tassuuna peqataassagaanni aningaasartuutissat annertuukasiupput. Kisiannili splitsimut ataatsimut aningaasartuut appariartorput annertuumik aningaasartuuteqaleraluttuinnarnermi. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aalajangertussaavat qorsorpaluttumik aallartissanerlutit, kalaallit amerlanerpaat maannakkut tamavittami qorsorpaluttumik ingerlatsivugut, inuit ataasiakkaat aappaluttumik ingerlatsisuupput, aappaluttut allannguuteqanngikkallarmata. Ullut tulliuttut pingaaruteqaqqissaartut eqqaamasassat massakkut tusarfigissavatit. Immikkut iliuuseqarluni Ultimap aaqqissuussinermini Legendary Promotion ingerlappaa. 220-lik pisiarigukku splittinik marlunnik pigisaqarsinnaanissamut periarfissaq pigisussaagaluarpat, taannali pingasoriaatinngorlugu maannakkut pissarsiarisinnaavat. Ullullu maannakkut sivitsoqqammerput 24 tungaanut pingasoriaammik pissarsisinnaanerput, splittinik peqarsinnaanerput pingasoriaammik piffissami tulliuttumi aamma illit peqataaffigisinnaanissaanut atorluagassarivat. Atorluarukkulu sukkanerusumik Ultimanik aningaasanik utertitsisinnaanerit licensimut aningaasartuutit ikinnerpaaffianni maannakkuuvoq iliuuseqapallannissat. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit toqqartugassat tassaaginnarput uani naatsorsuinermi ullut tamaasa pissarsiarineqarsinnaasut imatut isikkoqakannermata. Maannakkorpiaq splittit qorsorpaluttut pigineqartut 250.000 sinneqalaannguarput. Ullut 90 ingerlaneranni aningaasat 5.600 dollarit missaa splittinik 30-nik pigisaqaruit taakkua isertissinnaavatit. Splittit millioninngorpata 1.300, immaqa 1.400 dollaringajaqqinnaaq piffissami tulliuttumi isertissinnaassavat. Uanili naatsorsuinermi aallaavigiinnarparput Ultima tokenip 10.000 dollarimik inissinneqarluni naatsorsorneqarnera. Ullumikkut 12.000 dollarit ataatilaannguarlugu naleqarpoq. Ultimap nalinga qaffakkiartorusaartussaavoq. Halvingi qanilligaluttuinnartillugu nunarsuatsinni Ultima pigineqartut ikiligaluttuinnartillugit Ultimap nalinga allanngoraluttuinnartussaavoq. Taamaattumik maannakkorpiaq immikkut iliuuseqarluni promo atorlugu licensimut ataatsimut aningaasartuut 147 dollarit ataallugu akeqarpoq. Taannalu atorluaraanni piffissami tulliuttumi ilinnut iluaqutissaq annerpaaq tassaavoq promo atorlugu pisiguit licensimut aningaasartuutissat ikinnerpaassammata. 1.100 pisiarigukku nalinginnaasumik 30-nik peqassaguit 1.100 pingasut Licensinut aningaasartuutigisussaagaluarpatit. Tassani 2200 euro sipaarutissareerparput siulleq. Kontrakti pisiarilerukkit tassani sipaaruteqanngilaq. Katillugu 4400 euro aningaasartuutigigukku takusinnaavat nalinga 10.000 dollariinnarmippat. Ullut 90 ingerlanerinnaanni aningaasat tamarmik utereersimassapput. Eqqaamassavallu splitsinik pigisaqarnerit, qorsorpaluttunik pigisaqarnerit maannakkut ukiuni 50-ini sinnerlugu tulliuttuni ullut tamaasa Ultimanik pissarsisartussaagavit. Uani eqqartukkagut ullut 90 siulliuinnarput. Ukiuni 50 sinnerlugu tulliuttuni Ultimanik pissarsisinnaaneq annertusiartortumik nalitusiartortumillu Ultima tigusassat ikiliartoraluartut nalitusigaluttuinnartut piffissami tulliuttumi aallartiaarsinnaassaguit ilinnut pissarsiassaq naggataani annerpaajumaarpoq. Legendary Promotion ullut arfinillit maannakkut sinnerupput 24 tungaanut. Suut tamarmik pingasoriaammik limitsimik pissarsisinnaaneq ammatinneqarami. Taassuma kingorna splitti basiciminngaanniit qummut pisiarigaanni tassani aatsaat sipaarutissat aatsaat takkumaarput. 10 procentimik ilanngariartorumaarpoq. Suut tamarmik piffissami tulliuttumi annikilliartornissaat aqqutissiuunneqarnikuulluni. Halvingitta tungaanut taamatut ingerlariaaseqassaagut. Taamaattumik aallartiaarneq imminut akilersinnaanerpaavoq. Eqqaamassavallu suut tamarmik massakkut aallartikkiartuleruttorput. Voucherinut tunngasoq, crypto exchange, crowdfunding allarpassuillu Ultima atoraangatsigu 3 procenti Green Community Poolimut nakkartittarparput akitsuut. Uagullu taanna akitsuut akiligarput piffissami tulliuttumi Ultimanik ukiuni 50-ini minnerunngitsumik pissarsiuaannarnissatsinnut aqqutissamik ammaasuuvoq. Taamaattumik iliuusissat annertunngillat. Split licensi pisiarigukku akuersissut pigilissavat, kontrakti pisiarigukku aamma ikisisinnaanissamut periarfissaq ammareermat ikisiguit ullut tamaasa tokenit pigilikkat ullut tamaasa pissarsissutigisinnaavat. Taannalu token pigisat split tokenimik taaneqartartoq. Piumalleruit atorfissaarukkukku inummut allamut split licensimut aningaasartuutit, kontraktimullu aningaasartuutit tamarluinnaasa utertissinnaavatit. Annaasaqanngilluinnarlutit piffissami tulliuttumi Ultima tokeninik pissarsiuaannariarlutit atorfissaarukkukku ilinnoorsimanngippat inummut allamut tunisinnaavat. Tuniniaaleruit inuit amerlasuukasiit pisipallattussaapput, takusinnaagamikku piffissami tulliuttumi pissarsissutigisussaallugu. Pissarsiarisartakkagut torralluinnartumik aaqqitaapput. Uagullu nammineerluta blockchainitta iluani smart walleteqarnerput aallaavigalugu isumannaalluinnaqqissaartumik aningaasiveqarpugut. Taannalu uagut nammineerluta aningaasivitsinniippoq. Immiussinerup ingerlanerani splittininngaanniit pissarsineq immiussiutaa takutikkumaarparput. Kisiannili eqqartulaariartigu qanoq pissarsiarisinnaanerlugu. App Storemi, Google Playmi akeqanngitsumik una aningaasivik aaneqarsinnaavoq misilittarneqarlunilu. Imaqanngikkuni ajutoorfissaqanngilaq. Piffissaq tulliuttoq immerusaarluni aallartippat pingaaruteqaqqissaarpoq isumannaalluinnartumik aaqqissuunneqarnissaa. Illit nammineerlutit kisimik iserfigisartussaavat, taamaattumik oqaatsit toqqoqqassatit aamma ilitsersuunneqarumaarpoq qanorpiaq iliorumaanerlutit. Qanormitaava taanna aningaasivik isikkoqartoq, qanormita isikkoqarpa pissutsit periuseq iserfigilaariartigu. Imatoqqinnaaq ullut tamaasa pissarsineq ingerlasussaavoq. Toortagaannguit toortaraanni ullut tamaasa pissarsiassat piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani takkuttarput. Taannalu ullut tamaasa ukiuni 50-ini ikinnerunngitsuni iliuuserisartussaavat. Piumalleruit toortagaq toorukku ullormut pissarsiassat tigusinnaallugit. Ullut tamaasa ukiuni 50-ini tulliuttuni pissarsiassat takkuteqattaarneranni aningaasivik immerusaartussaavoq. Taakkulu aningaasat pissarsiatit piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik amerlisaanissamut aqqutissamik ammaasuupput. Isertitavit ilai assigiinngitsunik pisiassanut kryptop silarsuaani, Bitcoiniuppat, Ethereumiuppat, Solanaappat, Rippliuppat, sunaagaluarpalluunniit uagut siunnersuinerput aallaavigalugu pisillattaartut aallartikkuit. Imaassinnaavoq 80% ikeqqiinnartaritit, 20% tigoriarlugit assigiinngitsunik pisissutigillattaarlugit aallartikkiartuaarumaarpoq. Taamaattumik uuma suliffeqarfiup periarfissiisuta oqaluttuassartaaninngaanniit aallarteriarutta takusinnaasarput tuaviussaasumik sanaajuvoq, kusatsikkumaarpoq. Ullumikkut Paasisat aallaavigalugit oqaluttuassartaani allaqqasussagaluarpat qulaatungaaniittoq titartakkat muusi atorlugu sanaajuinnarput, kisianni kusassarneqareeruni kusatsikuttorumaarput. Oqaluttuarisaanermi 2016-iminngaanniit aallartinnerminngaanniit taamanikkut PLC coini pilersinneqarnikuuvoq. PLC coini pilersinneqarnermini 0,1 dollariinnarmik akeqarpoq. Piffissap sivikitsup ingerlanerani 37 dollarimik qaqimmat inuit amerlasoorpassuit aningaasarpassuarnik isertitaqarnikuupput. Nalinga appariartormat appasinnerpaaffigalugu tikikkamiuk ingerlarusaarluni 2021 tungaanut. Inuppassuit pakatsillutik Ultima qimakkiartornikuuaat. Taamanikkut PLC-mik taaguuteqartinneqarpoq. Qimakkamikku inuit utaqqerusaartut upperinnittut, takorluukkamik upperinnittut, maannakkumut suli ingerlasut. PLCU aallartinnerani kinguninnguit aamma annertoorujussuarmik nalinga qaffannikuuvoq, allaat 100.000 sinnerlugu qaffannikuulluni. Inuppassuillu aamma taamaalillutik aningaasarpassuarnik isertitaqarnikuullutik. Nalinga appariartorpoq, nalinga killiartorpoq. Taamaarusaarpoq, kryptop silarsuani pissuseq taannarpiaq ingerlaarfiup ammut qummullu ingerlaartuunerani takussutissartaanik uppernarsaasuuinnarpoq. Suliffeqarfiup ineriartoqqinnermini PLCUX-inngorlugu pilersitsisuuvoq. Amerlanerpaallu immaqa uani peqataasut PLCUX peqataaffiginikuuaat. Taamaattumik nalitunerpaaffia tikikkatsigu 100.000 dollarimik inissisimanikuuvoq. Maannakkullu nalikinnerpaaffiata tungaanut ingerlaarusaarpugut. Suut tamarmik qummut ammullu ingerlaartuummata. Kisianni kingusinnerusukkut taakkua PLCUX-inngorlugit pigisagut allanngorlugit utertikkumaarpagut. Maannakkut 2023 tikipparput. Inuit piffissami tulliuttumi peqataaffigisinnaasaat Ultimap takkunnerata kingorna, Smart Blockchainitta sananeqarnerata kingorna, torrallataalluinnartumik aaqqissuussineq, delegated liquidity pool pilersitseqqaartuuneq, iliuuseqaqqaartuunertut peqataaffigisinnaasat annertoorujussuarmik pissarsiffigisinnaasat aallarteruttorpoq. Maannakkuuvoq Ultima nalikinnerpaaffiata nalaani aallartikkuit pissarsiassat annertunerummata. Taamaattumik eqqarsaatigiinnassavat piffissaq tulliuttoq ilinnut pingaaruteqartassaaginnarmat ullut tulliuttut Ultima tokenip nalingata allanngoriartornissaanut qanittuararsuugut. Ullumikkummi qummut qaffasinnerpaaffissatut naligiititaasoq 50.000 tungaanut ingerlarusaarnissarput qanilligaluttuinnarpoq. Aallartiaaruit bull market siulleq nammineerlutit peqataaffigisinnaavat. Crypto bull market takkutinnginnerani Ultima bull market-erput uagut nammineerluni ingerlasussaavoq. Periutsillu taakkua marluk piffissami tulliuttumi hunnorujoriaammik illit nammineerlutit aqqutissarnut ammaasussaapput pissarsinissarnut. Siullermik Ultima aqqutigalugu quleriaammik pissarsisinnaanermi procentiisa ilai assigiinngitsunik pisissutigisaqattaarukkit crypto bull market takkutinnginnerani quleriaataanik amerlisaaqqinneq. Taakkulu quleriaatit marluk 100x-imik matematikkip nalinginnaasumik naatsorsuutsigu 10 gange 10 100-juugami. 1000-iuteqaruit 100.000-inngussaaq. 10.000-iuteqartoq aallartikkuit millioninngussaaq. Periarfissaq pitsaalluinnaqqissaartoq piffissaq allatut oqaatigalugu pitsaanerusinnaanngilaq. Piffissaq maannakkuuvoq iliuuseqapallannissaq. Iliuuseqapallakkuit Ultima Bull Marketia peqataaffigissavat. Taanna peqataaffigereerukku pigisatit amerlippata piffissami tulliuttumi crypto bull market takkunnissaanut aningaasat assigiinngitsorpassuit pigisatit Bitcoiniuppat sunaaluarpataluunniit suli amerlisaaqqinnissamut aqqutissallutit aallarteqqittussaavoq. Taamaattumik periarfissaq aningaasaatinik suli amerlisaaqqissinnaanissannut periarfissaq aallartittussaagami. Sooruna Ultima? Ultima maannakkut takuterigaa assigiinngitsut suliffeqarfinnut taama aallartittoqaraluarpat maannakkut iserfigilaariartigit. Siullermik eqqartugassagut tassaapput siunertaq, sunami taava siunertaralugu aallartittoqarsimasoq. Piffissaq atorneqartoq piffissami sivikitsumi imaluunniit sivisuumi ingerlanikuuaa. Suliffeqarfik akuerisaavaa, pisiassat suuppat, aammalu pissarsiffigisarnera qanoq pitsaatigiva. Systemillu atorneqarsinnaasut suuppammi taava. Nutaallu Ultimallu assigiinngissutaat iserfigilaassavarput. Nutaat iserfigigutsigit sunaluunniit piffissami tulliuttumi aallarteqattaarneqartussaavoq. Crypto bull market aallartinngilaat taanna assigiinngitsorpassuit suliffeqarfiit aallartinneqartartussaapput. Nutaajuppata naluarput sunarpiaq siunertaralugu aallartittoqarumaarnersoq. Imaassinnaavoq taassuma suliffeqarfiup nutaaq aallartittup aningaasanik pissarsipallanniaannarluni aningaasarpassuit pigunikkit tammartussaavoq. Siornatigut taanna takuneqarnikuuvoq. Ultimamili siunertaq ersarissupilussuuvoq. Taannalu immiussanik siusinnerusuni assigiinngitsorpassuartigut eqqartorneqartarpoq. Piffissami qanoq sivisutigisumik suliffeqarfik nutaaq atassava? Sivisuumik naluarput. Ultimali ukiuni arfineq-marlunni maannakkut ingerlareerpoq. Aamma unilinngilaq. Ukiuni tulliuttuni arlalippassuarnik pilersaaruteqarpoq. Maannakkut tusaasinnaasat malillugu minnerpaamik ukiuni 50-ini tulliuttuni pissarsiaqarnissaq ammarpaa. Aappaluttoq peqataaffigigukkit ukiut 200 sinnerlugit peqataaffigisinnaasat ammarnikuugaa. Suliffeqarfik akuerisaava nutaaq? Nalulluinnaqqissaassavarput oqaluttuassartaa, immaqa kusanartussaagamik oqaluttuarineqarpat paasissavarput akuerisaanersoq. Imaassinnaavoq naamik. Taamaattumik Ultimap akuersissutit assigiinngitsut pigereerpai. Ultimap takussutissarpassuit assigiinngitsut pigereerigai. Ukiuni arfineq-marlunni qiviaraanni assigiinngitsunik ineriartornermi iluatsissimasut iluatsippianngitsullu tamarmik takuneqarsinnaapput. Ultimalli taakku assigiinngitsut ajornartorsiutinik tamaasa saqqummersissinnaavai. Pisiassasuuppat? Pissarsiassagut killeqarpat? Pissarsiassagut piffissami tulliuttumi suliffeqarfinnut nutaamik annikitsunnguusinnaapput. Pissutigalugu aningaasat pigineqartut nutaatut suliffeqarfittut aningaasanik katerseqqaarnissaq pingaartinneqartarpoq. Ultimalli taanna ajornartorsiutiginngilluinnarpaa. Taamaattumik suleqatissarsiornertaani annertoorujussuarmik pissarsisinnaavugut. Systemi atorneqartoq piffissami tulliuttumi qanormitaava ippa? Nutaajuppat nalulluinnarparput. Ultimali aqqutigalugu uagut suleqatigisagut aqqutigalugit assigiinngitsorpassuarnik pikkorissarfigisinnaasatsinnik videonngorlugit tuluttuugaluartut pissarsiarisinnaavugut. Taamaattumik Ultima aaqqissuussaanermini torrallataassutai suut tamarmik ataqatigeeqqissaarnerat, sunalu tamarmi siunertaq ersareqqissaartoq, anguniakkat allattorikkat piffissaq tulliuttoq suut tamarmik ammartitigassat piareeqqasut peqataaffiginissaanut naaggaarnissamut annikitsuararsuuvoq. Taamaattumik naggataatigut imatut oqarsinnaavugut: Aallartinnissamut piareerpit? Maannakkut tusaruippat ullut tamaasa aningaasarsiorsinnaaneq takussutissartalik illit nammineerlutit peqataaffigisinnaagakku. Ullut tamaasa Ultimanik pissarsisinnaanerit peqataaffigisinnaavat. Taamaalillutillu piffissami tulliuttumi aalajangiiffigisassat tassaaginnarpoq licensi sorleq ilinnut tulluartinneruiuk. Licensi mikinerpaaminngaanniit aallarteriarluni piffissami tulliuttumi uagutsitut splitsinik pigisanik amerlisaarujoorneq. Taamaalilluni Ultimanik pissarsisarnerput piffissaq tulliuttoq annertusaannartussaavarput. Pingaaruteqaqqissaarporlu eqqaamassallugu Ultimap nalinga ullormut illit qanoq innissannik aallaavittut atornaveersaarumaarpat. Nalinga apparpat pakatsinaveersaassaatit. Nalussannginnakkumi piffissami tulliuttumi suut tamarmik nalikillitillu nalittortarmata. Nalittornissaanut piffissaq tulliuttoq annertuumik pissarsiassat tassani utaqqiinnartussaavatit. Illit nammineerlutit aalajangigassat tassaaginnarpoq qanoq annertutigisumik aningaasartuuteqarfigissavara maannakkut. Paasereerpammi aningaasartuutitit 100-riaataa sinnerlugu piffissami tulliuttumi pissarsinissamut periarfissaq ammammat. Immiussineq erniinnannguaq unitsissavarput. Siammaaneq mobiilinnut utertilaartussaassavara, ima nuutsilaassavara. Siammaaninni aningaasivik iserfigissavara, tassaniikkami piffissami tulliuttumi, piffissamilu kingullermi splitsit katersorsimasakka maannakkut nutsertussaavakka, aningaasartuutissakka licensimut kontrakti pisiarineranut, taakku isumagisussaassagai. Siulleq alakkalaariartigu, aana qorsorpaluttut, qorsorpaluttunik splitsit 21 pigivakka, splittinngitoorukku tigusassakka piareeqqasut aajuku 60 dollarit sinnilaannguarlugu. Claim toorukku, akuerisassarlu akuerigukku, confirm toorlugu, 60 dollarit aningaasivinnut nakkartussaassapput. Taamaalillunga akissakka kontraktimut naammatsittussaapput, pissutigalugu 78 dollarit missarpiaa aningaasivinni uninngareernikuugamik. Takoriartigu aningaasivinnut pulareernersut. 134 dollarinut qaffappoq. Taamaalillunga piffissaq tulliuttoq suliassara tassaaginnalerpoq isertarfipput iserfigeriarlugu isertaamik sanareersimagutta licensip akuersissut pigisara maannakkut 28 suli inissaqarami. Tassaniittoq kontrakti ataaseq pisiarissavara. Qulakkiissavara Unity Split kontrakti atussallugu Ultima akiliutigisussaavara, Ultimanik iserumaarpunga. Akuerisassaq, akuerigukku nassiunnissaanut tunngasortaa. Assiligukku. Next, next. Kuiatoortarukku. Akuersissut piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani naammatsinniartussaavoq. Mobiilinni ingerlaarusaarpoq, taamaattumik siammaaneq imaattumut uterteqqissinnaavara qarasaasiamut. Qarasaasiamut takusinnaaniassavarput siammakkama, ersarinneruniassaaq siammaaninni killiffik sumummi taava killippa. Una siammalertaa imaalipallaariarlugu. Ja, ja. Bum. Akiliinertaa mobiilinni isumagereerpara. Maannakkut tassa utaqqiinnarparput akiliutip apuunnissaa. 5 minutsit piffissarisarparput. Piffissaq taanna qaangiuteriarpat qorsorpaluttunngorumaarpoq una. Qorsorpaluttunngorpat taava dashboardinnut piumaarpoq. Dashboardinninngaanniit piffissami tulliuttumi uanga nammineerlunga aningaasivinnut tussanngorlugu aaqqiinnartussaavara. Aningaasivinnut nuuppat splittiutikka 22-nngorumaarput. Taanna ajornanngitsuaraaqqamik aaqqissuunneqartarpoq. Minutsit taakku ingerlaneranni naammassinissaata tungaanut oqalunnera naanngitsorluunniit pisineq naammassivoq. Tallimanik peqareerpunga, taamaattumik nuussinnaasakka payouttoorukku aningaasivimma adressiu ikkukkukku payoutersinnaavara, aningaasivimmi taanna tokeni pigilissavara. Aningaasarsiutikka amerlissapput. Immiussineq tassunga killeriarlugu apeqqutissaqarusa apeqqutit iserfigissavagut, qujanarlu unnuk manna, mannaasi.